Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi an-nur al-mudhib lin-nisyan bi nurihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usfuriyah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Hadis yang ke-26 dari Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, As-sakhiyu qaribum minallahi, qaribum minan nasi, qaribum minal jannati, ba'idun minan nari. Wal bakhilu ba'idun minallahi, ba'idun minal khalqi, ba'idun minal jannati, qaribun minan nari. Wal jahilus sakhiyu ahabbu ilallahi ta'ala min alimin bakhilin. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, as-sakha'u syajaratun fil jannati awsanuha mutadalliyatun fid dunya, man akhadha bi ghusnin minha qadahu ilal jannah. Wal bukhlu syajaratun fin nari awsanuha mutadalliyatun fid dunya, faman akhadha bi ghusnin minha qadahu ilan nari. Artinya, orang yang pemurah itu dekat dengan Allah Azza wa Jalla, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, dan jauh dari neraka. Sedangkan orang yang kikir itu jauh dengan Allah Azza wa Jalla, jauh dengan manusia, jauh dengan surga, dan dekat dengan neraka. Orang yang bodoh namun pemurah lebih disukai Allah Azza wa Jalla daripada orang yang alim tapi kikir. Jadi hadis yang ke-26 ini menjelaskan tentang sifat pemurah dan sifat pamalar. Orang yang pemurah sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah itu parak lawan Allah, parak lawan manusia, parak lawan surga, dan jauh daripada neraka. Sebaliknya, orang nang bakhil, orang nang kikir, orang nang pamalar itu jauh daripada Allah, jauh daripada manusia, jauh daripada surga, dan dekat daripada neraka. Orang yang pemurah itu sangat dicintai oleh Allah. Seorang yang jahil, yang pemurah itu dicintai oleh Allah daripada orang yang alim tapi pamalar. Di pemurah ini merupakan sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang yang bersifat pemurah inya parak lawan Allah Ta'ala. Kenapa? Karena Allah suka.
Allah senang, Allah ridha lawan orang nang pemurah tersebut. Karena sifat Allah adalah pemurah. Berarti orang nang menuruti sifat Allah, Allah pun mencintai. Namun tidak seluruh sifat Allah itu bisa kita turuti. Pulang teh. Jadi ada di antara sifat-sifat Allah yang Allah tuh senang kalau diumpati. Tapi sebaliknya ada juga di antara sifat-sifat Allah itu murka dan marah kalau kita umpati. Di antara sifat nang suka dan senang Allah turuti yaitu adalah sifat pemurah. Allah Ta'ala kayak apa aja bila menyuruh hambanya, menyuruh kita ini nih untuk beramal ibadah, pasti disediakan pahala oleh Allah Ta'ala. Kadada nang gratis, kadada nang pray, kadada upah-upahan, semuanya diupahi oleh Allah Ta'ala. Baik itu nang wajib atau nang sunnat, nah semuanya bernilai pahala. Kadada suatu amalan nang baik, di situ Allah kada memberi pahala. Itu kenapa tuh? Karena Allah pemurah. Bahkan saking pemurahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amal kita yang kita lakukan tuh lalu kita hadiahkan kepada orang lain. Kita hadiahkan misalnya tuh lawan orang tua kita, nang kita perbuat amal ibadah tadi, maka pahala itu akan diberikan kepada orang yang dihadiahkan tersebut. Dan orang yang menghadiahkannya tanpa dikurangi pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulupang kita nih misalnya bahadiah pahala tahlil tadi tah, hadiahkan untuk fulan bin fulan dan seterusnya tadi tah. Lalu kita kada dapat pahala lagi karena kita menghadiahkan. Kada. Saking murahnya Allah Ta'ala, pahala yang kita dapatkan, yang kita hadiahkan lawan orang lain tadi, orang tersebut mendapatkan, kita pun juga masih mendapatkan pahala tersebut. Ya, jadi murah kalau temun kita memberi lawan orang lain, maka kita bisa kada dapat lagi. Kenapa? Karena diberiakan tadi teh. Itu kan. Mun kita tuh memberiakan lawan orang lain, kitanya kada dapat lagi. Kenapa? Karena sudah diberiakan. Nah, lain lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pemurahnya Allah, walaupun kita hadiahkan tuh kepada siapa aja, untuk siapa aja tah, maka disampaikan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang kita hadiahkan tadi. Nang menghadiahkannya pun tidak diambil oleh Allah pahalanya karena inya sudah menghadiahkan tadi. Tetap diberi ganjaran dan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu Allah tuh maha pemurah, dan sifat pemurah ini Allah senang untuk dituruti, diumpati. Kita tuh jangan pamalar. Nah, pamalar tuh kada hakun berbagi. Istilahnya menguluh seorang. Tahukah orang ninto senangkah, sedihkah, baadakah, kada peduli, yang penting aku nyaman dahulu. Nah, itu orang pamalar. Orang pamalar tuh istilahnya pulang tuh adalah orang yang egois, mementingkan keperluan dirinya aja. Jadi jadilah kita bersifat pemurah. Nah, maka bersifat pemurah ini kada kawa mun kada kita latih. Sifat pemurah ini kada kawa mun kada kita latih. Kada langsung jadi pemurah tuh kada, dilatih.
Nah pelatihnya, nah orang tuanya dahulu mulai lagi halus tuh. Nah pandarannya mendidik sakira anaknya jadi pemurah. Nang halus kakanakan bakawan-kawan lawat kakanakan nang lain. Mun manukarakan inya tuh makanan atau cemilan tuh. Jangan pacang anak seorang aja. Labihi sedikit. Nah palabihin itu sakira inya kawa babagi lawan kawan nang lain. Suruh inya nang membagi. Tuh bari lawan intuna, bari lawan intuna, bari lawan intuna. Nah mulai lagi halus itu ditanamakan jiwa sosialnya, jiwa kedermawanannya. Nah akhirnya kena melekat menjadi suatu sifat yang baik sampai ke tuha jadinya. Anak tuh bawa ke masjid, ya lewat cilingan di masjid itu, nah suruh anak nang maandak duitnya, suruh anak tuh maandak kacilingan itu tuh maajarakan sakira inya napa tuh berjiwa sosial, berjiwa dermawan. Akhirnya inya paham, oh kayak ini pang berbagi tuh, kayak ini tuh bawa kap tuh, kayak ini tuh menyumbangkan harta tuh, mulai lagi halus. Ini suruh anaknya nama anak ke mana kacilingan itu. Jumahat tuh anak bawa ke masjid, jangan dilapas. Mun dilapas kena jadi hancawungan jadinya. Ya. Nah, jadi bawa anak dihiga. Karena bila lewat cilingan itu suruh anaknya menjulung, anak masuk akan. Nah, jadi paham inya mulai lagi halus nih tuh. Atau memberi sedekah kah lawan fakir miskin atau lawan nang meminta-minta, suruh anaknya nang menjulung. Untuk kenapa tuh? Untuk mendidik sekira inya tuh mulai lagi halus sudah ada jadi orang pamalar. Nya bila pamalar nih ngalih dihapus-hapus, ngalih dikikis-kikis, mun sudah sifatnya nah kayak itu kada mau bagi. Walaupun tuh inya kada lagi memarluakan, ya kada hakun berbagi juga nya. Nya kada peduli. Nang naran sifat pamalar nih. Bah tahu aja. Baju tuh kada sadangan lagi. Bajunya masih bagus saja. Iya disimpan aja di dalam lemari. Kan padahal ada sadang lagi. Ya, ibu-ibu nih baju belamari padahal ada sadangan lagi, kada pakai lagi, ya kada diberiakan Jepang lagi tuh lawan nang kada mampu tuh, ya kan kada kawa manukarakan nang hanyar bakas pakaian seorang barang tapi masih bagus ya layak aja tuh beriakannya. Ini kada simpan menyimpani, ya kah menyasaki rumah aja padahal tak pakai kada napa kada juga lagi, tapi ya dipang indah berbagi itu pang sayangnya nih tuh pang kada hendak beriakan orang lain tuh pang ulu kain aja mau bakurus pulang awakhan hadang nangin tuh kabila juga bakurusnya ya kanya mau kalau mau bakurus awak nih kaina bisa nukar bahasa pulang. Nah ada juga bagusnya ya betah kaina nukar bahasa pulang, jadi rezekinya tuh ada aja tuh kaina. Ini ada mahadang awak bakurus pabila bakurusnya anak garing 5 bulan gak dahulu hanya bakurus tah ada kan. Aja nang kada terpakai itu beriakan. Nang mana nang orang kada mampu, bahkan tuh nang kada mampu tuh merasanya hanyar benar ini. Masa bagus benar lawan inya. Mun kita walaupun tuh merasa sudah kada pakai lagi, tapi bagi orang yang kada mampu inya merasa itu sangat bernilai. Nah jadi diberiakan yang kada pakai itu jangan simpan menyimpan, lipat melipat, menyasaki lamari, menyasaki rumah tuh. Nah, ya kan? Pakainya dimakan tikus, ya tak buang juga jadinya. Kada dibuang sidin makan tikus ini masih sayangnya aja sidin hawa aja jadi buru kain pulangan sampai jadi buru kain dah. Iya kah
sampai jadi buruk kain. Padahal baju itu baju tilai barukat itu kata kau jadi akan lap juga, ya tetap jadi akan lap sih din. Dari saking sayangnya tuh. Biasanya kan lap tuh kan nang bisa menyerap banyu, lo tuh nang menyerap air tuh. Nah itu nang jadi akan lap. Ini kada menyerap air tuh iya jadi akan lap lo sih din. Saking sayangnya tadi pang, pamalarnya tadi pang tuh. Nah jadi itulah sifat pemurah itu harus diawali dari awal dahulu, ditanamakan semenjak dari halus dahulu tuh. Karena bila sudah berikit nah maka inya mau jadi pemurah. Tapi bila kada diajarakan nah lalu bisa jadi pamalar jadinya. Penyayangan lawan barang itu. Ya, orang mainjam ya kada hakun minjami. Saking pamalarnya tuh. Tetangga nenek perlu hendak tulak lakas, hendak minjam kendaraan, kada pun minjami, padahal kendaraannya kada terpakai kada. Ngalih kena aja aku tulak-tulak aja, riget pulang kan aja, ngalih pulang membasuh, macam-macam ya alasan kada hendak minjami ini, nang dasar pamalar tadi tah, ya kan? Tuh orang pamalar. Jakanya nang orang pemurah nih melihat orang nakipuh mencari kendaraan anak tulak, nah tuh ambil hak kendaraan ada di rumah kalau udah pakai, tuh orang pemurah tuh. Orang nang pamalar nih bersimpan nya berjauh nya kada hendak berparak sudah karena ampun kurang dipinjam lainnya begogah sekali kada hapunnya tuh orang sifat pamalar kayak itu tuh. Bah orang sifat pamalar ini jangankan lawan orang lain, kadang lawan diri seorang aja tuh pamalar. Ya saking pamalarnya tadi tuh baju tuh rabit sudah, baju kaos itu rabit sudah, ya tetap dipakai sidin. Padahal duit banyak isi. Ada kadang kayak ini. Insya Allah ada atau mau mencari aja. Ya, umat duit banyak, banih bakindai, tapi baju beluang-luang. Iya kada berganti sidin. Muka ada rabit kada aku dipakai lagi, hanyar berganti. Tuh orang pamalar. Lawan diri seorang tak. Jakanya nang pamalar nih lawan diri seorang tuh nyaman-nyaman aja, lawan orang lain kada tuh kurang lebih nih tak. Ini lawan diri seorangnya ya perhitungan juga. Duit banyak menukar kawa aja, ya kata. Tapi ya kada hakun, mun kada sampai hancur dahulu tuh kada kau dipakai lagi. Nang pamalar, capal tuh mau kada sampai tumbus dahulu. Hanyar berganti, tahukah tumbus? Saking apa tuh? Saking rancaknya dipakai dah. Sampai tumbus hanya berganti. Mau kada tumbus kada diganti sidin, sayangnya di sidin. Itu pang. Sampai kada layak pakai hanyar tuh orang apa namanya? Tuh orang pamalar. Nah, jadi orang pamalar seperti ini dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada senang Allah taala. Jadi Allah tuh senang kepada orang yang pemurah karena pemurah itu adalah salah satu sifat daripada sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi tadi di antara sifat itu ada yang Allah senangi, ada di antara sifat Allah yang kada Allah senangi untuk ditiru. Nah, atau di antara sifat yang Allah kada senang tuh untuk ditiru yaitu sombong, al-mutakabbir, al-jabbar. Nah, itu sifat Allah Subhanahu wa taala. Maka orang nang bersifat nang kaya ini Allah murka. Kenapa? Karena menyamai sifat Allah. Nah, jadi nang pantas sombong itu hanya Allah taala aja. Jadi di antara sifat-sifat itu ada nang Allah senangi untuk ditiru, ada nang kada disenangi oleh Allah untuk ditiru. Nah, nang mana nang disenangi Allah kerjakan, mana nang kada disenangi Allah tinggalkan, jangan sebaliknya. Sifat pemurah kada sombong hapulang. Sugih orangnya pamalar, imbah pamalar sombong hapulang. Kedua kali ini sifat Allah nang disuruh kada dituruti, sifat Allah nang dilarang diturutinya. Nah, jadilah sifat pemurah artinya tuh bertenggang rasa lawan orang lain. Mun aku merasakan nang kaya itu nang apa yang dirasakannya, asa kasihan benar pang. Nah, lalu mau tuh berbagi. Jadi indah akan lawan diri seorang juga tuh.
Mun aku sekali sehari aja makan bah kada kawa membayangkan aku untung alhamdulillah aku kawa 3 kali sehari makan nah lalu mau berbagi lawan orang lain karena kasus syukuran tuh seorang kadang kayak itu. Jadi orang nang sahi, orang nang pemurah itu dekat dari Allah, dekat dengan manusia. Ya manusia pun katuju lawan orang nang pemurah nenek. Itu hija bila orang ini pemurah, orang ini teh kada pamalar, kawan tuh di mana-mana, kawan tuh banyak. Kenapa? Karena orang menilai bahwa orang ini kada pamalar. Nah lalu katuju mengawani. Amun orang ini pamalar paling sekali-sekali aja mengawal itu jarak jadinya ya lah jarak duduk di warung toh ayo kawan minum makan di sini duduk kayak kawan nenek makan juga dikira di traktir sidin tadi tuh sekalinya sidin anak minta bayari ayo hakun mengawani lagi nenek kata hakun ujar sidin aku sudah membawa ikan makan nah ikan mai pulang bayariakan ya kan sudah mbak ajak ikan makan nah ikan mai bayari pulang dah itu orang pamalar tadi dah mun sudah tahun nah kayak ini ada hakun lagi bakawan ya kan nah, jadi orang pamalar ini jauh daripada manusia. Mun orang pamurah disenangi oleh manusia karena apa? Karena dengan pemurahnya tadi orang katuju bakawan ini kada perhitungan orangnya nah nyaman tuh menolong orang kada perhitungan nenek mun orang perhitungan lalu aja lagi tuh semalam sudah aku menaraktir hari ini kamai pulang menaraktir nah tuh orang perhitungan nang kayak ini ngalih dikawani sedikit jauh daripada manusia. Nah itu juga tuh laki lawan bini itu pun merasa nah penerannya laki ini pamalar ya kan laki ini kada pemberian nah maka bisa-bisa tuh nang bini itu juga jadi kada hakun baparak lawan nang laki itu kada tapi mau melayani lawan nang laki itu kenapa? Karena lakinya pamalar. Jadi nang laki ini jangan hanya menuntut hak aja tuh ya kan ini harus itu harus ini bahmun seorangnya pamalar kada tapi dituruti oleh bini tapi mun seorangnya pemurah tah jangan belum berucap sudah tuh dituruti oleh bini sudah tuh dilakukan oleh nang bini amun orangnya pemurah juga tah jadi lawan bini itu jangan terlalu pahitungan juga tah begawi tohok segala macam itu apa tujuannya untuk membahagiakan anak bini gitu tah namun sudah dapat lalu kada mau berbagi berarti orang ini narannya dasar pamalar kenapa? Padahal tadi tujuan usaha tujuan bercari untuk membahagiakan anak bini sekali dapat lalu kada mau bagi dasar pamalar kalau orang ini. Jadi orang yang pemurah disukai oleh Allah disukai oleh manusia dan parak daripada surga. Nah, jadi orang pamalar ini jauh pulang sebaliknya dari surga. Bahkan dikatakan di dalam manakib guru sakumpul tuh adakah jangan bakhil kayak itu kah wasiat sidin karena apa? Karena di depan pintu surga tuh bertuliskan anti haramun ala kulli bakhilin engkau wahai surga haram dimasuki oleh orang-orang nang bakhil. Surga tuh balawang, lawangnya tuh bertulisan. Napa tulisannya? Orang bakhil dilarang masuk. Istilah kita tuh kayak itu kan? Ya kata. Nah, jadi di dalam surga tuh ada pintu yang bertuliskan anti bakhilun ala anti haramun ala kulli bakhilin. Engkau diharamkan dimasuki oleh orang-orang yang bakhil. Mun sudah surga kada menerima surga kada membuka pintu kemana masuknya ya pasti ke neraka. Nah makanya tuh qaribun minan nar orang nang bakhil ini
parak lawan neraka. Nah, jadi bisa-bisa kita itu melatih sifat pemurah ini. Jangan sampai kita tuh ingkin, jangan sampai kita tuh pamalar, menyayang-nyayangi. Apalagi nang sudah kada pakai lawan kita tuh. Nah, jangan terlalu disayangi. Mungkin bagi orang lain ini apa namanya bernilai, bariakan lagi. Seorang kada pakai juga. Nah, jadi perlu apa namanya? Perlu latihan untuk apa namanya? Untuk bersifat pemurah tersebut. Wal jahilus sakhiyu ahabbu ilallahi ta'ala min alimin bakhilin. Orang nang jahil, orang nang kada ilmu tapi pamurah, lawan orang alim ilmu tapi pamalar, dicintai oleh Allah nang jahil tadi itu daripada nang alim itu. Artinya apa tuh? Kedudukannya lebih dekat kepada Allah orang nang jahil daripada orang nang alim. Nang mana jahil ini inya pemurah, sedangkan nang alim ini inya pamalar. Apalagi mau sebaliknya, naudzubillah, sudah jahil pamalar pulang, sudah alim pemberian pulang. Ini kan ada kisahnya lagi nih. Nah, jadi mau kita hendak mendapat dan meraih cinta Allah, kada kawa melalui ilmu, maka carilah dari jalur pemurah tersebut atau dari jalur harta nih. Kita bisi harta, nah jangan dipalarakan. Babagi lawan orang lain, apalagi lawan nang keluarga nang membutuhkan teh. Ini kan banyak kadang-kala banyak tuh orang ini sugih tapi lawan orang lain parak, lawan lawan orang miskin, lawan keluarga nang miskin jauh. Banyak kadang-kala ini banyak. Bahmun sudah lawan orang lain parak banar, tapi lawan keluarga nang miskin jauh banar. Nah, jadi nang sugih-sugih tuh handaknya teh lawan keluarga nang miskin tuh mau berbagi. Jangan sampai pamalar. Inya pang jakad hakun datang wadah hako. Inya pang jakad hakun bailang. Saurang nang bailang. Mun inya kada hendak bailang, saurang bailangi. Kenapa? Karena boleh jadi tuh inya nang miskin bailang nya menjaga harga diri. Kada hendak karena mun bailang sing ilang-ilang kulupina tuh tujuan ada nang lain. Kadang-kala kan kayak itu juga tuh nang miskin kada hakun bailang walaupun tuh keluarga sugih kada hakun berdatang situ. Kenapa? Kulupina dianggapnya aku tuh datang hendak berhutang aja. Kulupina aku datang wadahinya tuh hendak minta bantuan aja dan lain sebagainya tuh. Lalu nya kada hakun datang. Nah, lalu tuh nya kada heran-heran lawan kita nang sugih nih misalnya. Kenapa jadi kada heran-heran? Barangkali nang kayak itu inya. Nah, lalu seorang nang mendatangi. Seorang nang mendatangi itu amunnya napa naranya? Amunnya inya mahadang inya nang datang kulupina inya kada hakun datang. Kenapa tadi alasan inya kada hakun datang nih? Kada hendak nang diduga macam-macam. Setumat-tumat datang, nah kulupina diduga. Padahal tujuannya tuh hendak napanya? Hendak silaturahmi aja tuh. Tapi karena bisa-bisa karena ada dugaan nih datang terus nih hendak minta kan ya, hendak berhutang kan hendak apa kan. Nah, lalu kada hakunnya datang kayak itu. Tuh ada juga nang kayak itu tuh keluarga nang ada tapi tahu-tahu lawan nang sugih tuh. Nah, jadi nang sugih tuh tahu-tahu juga tuh mun keluarga tuh pina kada datang tuh, oh barangkali nang kayak ini pang alasannya jadi inya kada hakun datang nih. Nah, lalu seorang nang datang atau seorang nang mangiau. Ya lah, wah ini nyaman aja tuh. Coba pang ke rumah berjalanan lawas kada berjalanan nih. Ayo kita mengadakan acara karena kita benerannya masak-masak ke acara keluarga kan. Nah, kayak itu nang sugih tuh. Jadinya datang tuh kan atas undangan. Kemudian datang seorang bawara, kulupina tadi tuh inya kada nyaman hati juga. Jadi nang sugih-sugih ini nang bisa-bisa tuh.
Ya jadi sebulan sekali kah keluarga yang miskin teh ya tenang undang ke rumah seorang memasakan bemakanan bakumpul bersilaturahmi karena buliknya dibari kah pulang tah diamploki kah pulang tuh anak naran orang pamurah sugih pulang orangnya memberikan jalan aja tuh nang sugih-sugih nang itu tuh. Jadi jangan kada tahu-tahu di keluarga ini nang inya dasar kada tahu-tahu soalnya kada tahu-tahu juga polupina inya nang kada tahu-tahu tuh dasar menjaga diri inya sakira jangan dianggap datang ini meminta-minta atau anak bahutang. Nah, jadi itu nang sugih-sugih ya kah apalagi keluarga nang miskin mun kadada mun kadada keluarga nang ini amunlah seorang sugih juga dahulunya tuh barangkali nang miskin-miskinnya nang menyediakan seorang sugih tuh amun nang sugihnya mau berpikir tuh aku sugih ini nih ada mungkin pak atas usaha aku surangan aja pasti ada ikut campur dari tangan-tangan orang lain bahkan kadang-kala dari tangan-tangan keluarga bahkan pulang tuh dari tangan-tangan keluarga nang miskin. Nah jadi jangan sampai kada ingat lawan keluarga ninta agar ya agar pertama tadi Allah senang, nah yang kedua pulang dapat pahala silaturahmi, yang ketiga pulang tuh dapat pahala bersedekah dan lain sebagainya. Nah macam-macam jadi orang sugih ini mun hendak beramal tuh kuler beramal nang baca yasin, baca ini, baca itu. Jadi pakai duit. Ya kah? Asalkan tadi tuh apa namanya? Asalkan orangnya kada pamalar, nyaman juga orang sugih ini dapat pahala. Orang sugih ini kada tapi lapah beramal tuh, tapi hendak dapat pahala melalui duit tuh nyaman. Ya, Mbah, mungkin kita tuh jungkang ruwat di sini nah, jungkang ruwat di sini. Orang sugih berduit tulak umrahnya 2 rakaat di mana di Masjidil Haram nang kaya 100.000 rakaat, nang kaya 100.000 gandaannya di sini. Kayak itu kah? Kalau di Madinah 1.000 loh tah. Kalau di Masjid Aqsa 500 loh tah. Di Madinah 1.000, nah di Masjidil Haram kaya 100.000. Kita jungkang ruwat 100.000 kali 2 rakaat tuh diulang sampai 100.000 kali. Orang sugih ini sekali 2 rakaat aja, tapi sembahyangnya di Masjidil Haram. Sama nang kita jungkang ruwat nang 100.000 kali tadi tuh. Nah, jadi orang sugih ini mau tuh menggunakan harta dalam meraih pahala nyaman. Tapi muntah karena pamalar tadi. Nah, ini pengalihnya tetap tutup jalan kebaikan minta. Jadi tergantung kita aja tuh masugi jiwa pamalar dan jiwa pemurah ini tergantung kitanya aja lagi mau kada kita menghilangkan sifat pamalar itu. Jadi jangan mencintai dunia itu aja tuh intinya. Bila kita hendak pemurah, pertama jangan sampai kita cinta terhadap dunia. Karena bila kita cinta terhadap dunia, maka dipastikan sifat pamalar itu akan lekat ada di dalam jiwanya. Tapi bila di dalam hati kadada merasa cinta terhadap dunia, nah maka insya Allah orang tuh gampang berbaginya. Jadi intinya apa tuh? Jangan cinta dunia. Bila orang cinta dunianya kada hakun berpisah. Nah, bila orang tuh cinta, apalagi sampai cinta mati tuh kada hakun berpisah, itu kan? Kayak itu juga bila orang ini cinta harta, makanya kada hakun memberikan lawan orang lain. Kenapa? Kada hakun pisah tadi kan. Nah sehingga jangan ada rasa cinta lawan dunia. Bila ada perasaan cinta lawan dunia, maka pasti di situ ada sifat bakhilnya. Nah jadi di apa namanya orang bakhil ini, mun kada dilawan, mun kada dilatih, maka selawasan karena akan menjadi bakhil aja. Kisah orang bakhil, ya kisah orang pamalar sampai membuat kecilingan tuh baca astagfirullah. Kenapa jadi astagfirullah? Nah, kecilingan lewat. Kalau sidin nah calok kantong, calok cari duit yang paling halus, ya kah? Nah,
Ambil lagi 2.000, masukkan. Ternyata duit 100.000 gugur. Yang 100.000 gugur. Kawan di belakang maambilakan, manggatuk lawan nang si pamalar tadi nih. Dikira nih kawan di belakang nih minta buatakan kecilingan. Ya kah? Ambil lah udah kawan yang 100 tadi nih, duit seorang padahal nih masukkan kecilingan. Ujar kawan tuh duit pian gugur. Astagfirullah. Astagfirullah. Oh, nah kayak berbuat dosa aja lagi. Saking pamalarnya tuh. Maka seumuran kada suah membuat 100.000. Oh, seumuran kada suah membuat duit kecilingan 100.000. Pas takkan memasukkan tadi dipadahkan duit seorang, merasa musibah jadinya. Ya kah? Rasa jadi musibah jadinya, rasa kehilangan. Padahal yang 100.000 ini pacang seorang juga. Kabila kayak di negeri akhirat kena pacang diambil. Iya merasa kehilangan. Sibuk kikih mengikih pang tadi teh. Ya kan mencari yang paling halus nah. Mana yang paling halus nih? Sekalinya 100.000-an gugur. Diambil akan kawan digatuk kawan anak menjulung tuh. Tapi salah duga. Dikira kawan nih pacang minta buatakan dalam cilingan tuh. Apa ada dibuatnya? Dibuatnya situ. Ujar kawan tuh duit pian gugur. Nah, apa ada sini tak kajut. Untuk ada jantungan tuh. Ya kan? Hendak diambil pulang. Ya cilingannya berkunci sudah. Ya kan? Jakanya kada berkunci bisa diambil sidin pulang saking pamalarnya tuh. Nah itu aja kan kayaknya kita sambung ulang bahasa. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita panjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.